Kapani taku buhuksong lukurok tinini salo jotrano khaka hamya pharui tinang barne bagi kaisa mangpili tubi paikya tini bijoyi doshami ama osamatai saltam hortam pai tini no osamatai murti rokno yakari rohorlai mani yakhaba birai relai mani bisorjon relai mani tini 24 tarik 2023 Oktober ni yakhaba Banglani hingkaba 6 tarik Kartik 1430 Banglani tinin salono Bijay Dashami hinjago tai o Bijay Dashami ni salo gobangma lukurungni bisingo khatung khaja nukjago tai kwthar chawi kwthar tongwi tinini salo swbailaio tai muihan chalaio pali thwnglai tinini salono ma Durga no ama osamatai no bisorjon rwlaimani yakhaba yakari nairogwi rohorlaimani omoni bisingtwi kwbangma lukurungni bisingo mansa khlaima rok chwng nukjago yakhaba kebo kebo kheba mokol ni muktwi bai kebo kebo kheba bwkhao tongthongmung bai kebo kebo kha hamya bai khe tini salo ama osamatai ni thani suriwi diai borok tini salo birai janokmani abo hai Bijay Dashami ni salo nukjago tini abo hai khe Sumli Hari Development Committee ni bwkhak kaijak osamatai o Sonai Bazar o yakhab Sumli Hati o Sumli Hati ni committee rok bo tini haino Bijay Dashami ni salo osamatai no murti no borok belai khe manimung khulumung surimung swarmung ni bisingtwi kheno borok Sumli twisao borok o osamatai murti no borok bisorjon rwlaikha yakhab yakarwi rohorlaikha tai nairogwi rohorlaikha o mangpili no ang norokni bagwi thumui tubukha nainai jeto puila sing paithak jora tini ni sal Bijay Dashami tini salo hayung gwnangwi jekhane osamatai no maninai rok khulumnai rok borokni bisingo belai no khatung khaja tai belai khe kwthar sal tai tini salo no kwthar janai kwthar tongnai borok rok borokni kwthar niramis chama rok no swbaiwi tini no wahan muihan tongthok chathok khe tongmani mangpili rok chwng nuknai tini salo jotono kha kaham tongdi hini ang norokni thani kha ani channel ni bwkhak twi ang norok no kwcharo phiaba hamya no selengdi tei kaham no tini ni salo narakdi tei kaham halok takhuk bai takhuk bukhuk bai bukhuk hiksani bisingo nukhungo bebak jagao tini ni simi tebisa kaham halok manjuknani aba hai dia monorong thani yapharo Bijay Dashami ni salo jotono kaham tongdi hinui ang koiwi tini ni o thumtubjak mangpili puila paithak jora obo norok no naina nang kobogwi norok ni thani nang kobogwi rohorjao hambai naitongdi. Hingra bubar pante thai musang di faika sal kolang maulo ama osale faika haika osamatai nisa haika osamatai nisa haika osamatai nisa haika osamatai nisa
शोगे जोंखौ नुना नोंजे जोंनो हामारा जोंले रिंया जोंले सिजाया ननो कतै खेलो बिरिंनानि जोंते शोगे जोंखौ नोंजे जोंनो हामारा Ngerusasi di nengbo Osate besek tong sinai Dini tong thok salo Pai di zoto palo Halo ke tal manjo nai takdum khamle bung dekha Ukhorang no khnayani khapang sirangka takdum khamle bung dekha Ukhorang no khnayani khapang sirangka Hingra bubar pantoi thai mosang gei phaika Sal kolok ma olo ama osale phaika osa mutai nisa Phaika osa mutai nisa Phaika osa mutai nisa Phaika osa mutai nisa